Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Хакас тілін хайраллап халарынҷа паза тилідерінҷе кӧп тоғыс апарылчатханда, хакас тілін ӱгренчеткен олған садтарының саны Ағбан городта чыл сай хозылча. 29 олған садында хакас тілі апарылча. Наа стандарттар хоостыра хакас тілін 2240 пала ӱгренче. Оларның 881 пала тоң хакастар. Пу наада пістің хабарҷыларыбыс Ағбандағы «Кристаллик» олған садында пол килгеннер. Ағбандағы «Кристаллик» олған садында 1992 чылда палаларны хакас тіліне ӱгредер группа азылған. Пу тоғысты Зинаида Михайловна Онищенко паза наа ла тоғыс чолын пастапчатхан чиит воспитатель Светлана Алексеевна Ахпашева пастааннар. Кічіг палаларны хакас тіліне ӱгредер методика чоохтаңар кӧп сидіксіністерні тобырарға киліскен. Сидік чыллар полған. Пу залынҷа ла хайди, ну, ниме, пос сағынмалып, палаларды ӱгретчең кізі. Пос хоостаҷабыс, сырлаҷабыс. Піди теңнестірзе, мының алнында, тоғын пастаан туста, анда полҷаң іҷе-пабалар тіл пілҷеңнер. И сӧбіреде олар тіл піліп, нинҷе-де всё равно пала тілнең чоохтасчаң, пос тілінең. Амғы тусха айланғанда, іҷе-пабалар пілбинчелер пос тілін. Палаларға ол килісче, как бы, пасха тіл чілеп тоже. Ну, пілче пірее іҷезі пілче сӧбіреде, или пірее пабазы пілче. Хайди пістің хакас ла палалар ӱгренминче, орыс палалар пасха даа нациялар ӱгренчелер. Пірее орыс палалары даже как кибелісті чілеп, пір-ікі ле ӱгреніпчелер. Кізінің кӧңнінең и іҷе-пабазының кӧңнінең ол кирек парча. Анаң ещё хайди ол тілді син пирезің палаға. Ойын хоостыра, ойын пастыра, и ещё харах, чтоб кӧрген мындағ хынығ, сіліг хоостар, ол хоостар хоостыра, иллюстрациялар хоостыра ӱгредерге. Ой. Светлана Алексеевна Ахпашева «Кристаллик» олған садында 28-ҷі чылы тіспеністең парча. Чайаачы чидіглерге читіп тоғынчатхан кізее 2009 чылда Россия Федерациязының тиксі ӱгредігінің аарластығ тоғынҷызы ат пирілген. 2015 чылда Россия Федерациязының тиксі ӱгредігінің аарластығ тоғынҷызы медальнаң таныхтатхан. Пір орында турбинчатхан чайаачы тоғынчатхан воспитатель «Иркеҷек» тіп адалчатхан хакас тілінің программазын олған садында пос тілін ӱгреніп пастапчатханнарға тимнепчеткен чайаачы ӧмеде араласча. Мария Сергеевна Арчамаева пісті андар алдыра хакас тіл ӱгретчеңнернің пістің алынҷа полча ӱгредіг курстары. Андар чығҷаң полған, анаң анда чӧптезіп, прай городтағы садиктер, аалдаң килҷеңнер, районнардаң, анаң воспитательлер чыылыс, чӧптесчебіс хайди анаң андар тоғысты апарарға, чтоб полған ой, что піске уже программа кирек пе, хайди пір оңдайдаң прайзы тоғынарға кирек. Анаң иди чӧптезіп, піс олох курстарда постың мында группа ӧме пістің пол парған, что программа пӱдірерге позыбыс чайаачы тоғын. 2005 чылда пастағы программазы сыххан пістің. Анаң 2015 чылда наачылапсхабыс піс аны, пасха программа сыххан, методическая рекомендация, ол рабочий программаға сыххан. Ам соонаң пу чылда, 19 чылда, ну, пу государственный стандарттардаң хоостыра иптеп, ол наа программа хатап сых парған. Позын тоғызына тӱгедіп пирчеткен кізі Светлана Алексеевна аймах синде иртірілчеткен конференцияларда, семинарларда пілізінең хаҷан даа ӱлесче. Киндеҷектер, ӱгредіг пособиелері прай сых парған, ниме, тоғынарға уже ой. Мына килген чиит хыстарға мин сағынчам, что оларға ой поларға кирек тоғынарға. Программа пар, пілін, аны ас, анаң кирек полза, олох ӱгредіг пособиезін ас пілчезің, анда кирек хоостар уже пар, тема хоостыра. Пір чирде турбасха кирек, анаң андар ам пу нимелер пар даа, анаң андар чайаачы даа тоғынарға кирек, сағынчам. Светлана Алексеевна Ахпашева «Чахайахтар» группада Наталья Сергеевна Кокованаң ынағ пір чӧптіг істен парча. Ол ідӧк чайаачы ӧменің араласчызы полча. Пу ӱгредіг пособиеде, ниме, мин араласхам, Светлана Алексеевна, Евгения Сергеевна, хада прай, Светлана Юрьевна, прай хада араласхас, и мындағ группа пістің чайаачы полған, и мындағ киндеҷектер сығарғас, ниме, ӱгредіг пособиезі хакас тілінең. Ол амды чахсы піске полызығ пирче олғаннарны хакас тіліне ӱгредерге. Хоостар пирілген пістің мында хакас тіл, ниме, хоостары, орыс хоостары нимес. Прай пістің хакас орнаменттері. Олар сизінчелер, что пу хакас тілінің киндеҷегі. Киндеҷекті чатчалар. Кӧріңер, пам хоос хоостыра, піс ой танзар пістің сӧбіресті. Алдар, кӧзіт пир мағаа, хайда мында іҷем? Пу кем? Іҷем. Аха. А пу кем? Ағам. Сӧбірем. Сӧбіре. Орта. Алдар, мында нинҷе кізі? Санап пир. Пір, ікі, ӱс, тӧрт. Чоохтирға кирек, киндеҷектер аймах ӧңніг, уғаа чарых хоостығлар, оларны холға тударға даа чахсы иркеҷектерге. Хакас тілін наа сығарылған кинделернең хынып ӱгренчелер. Алдар скажет стихотворение «Іҷем». Чоохтап пирер, Алдар, я? Аарлығ іҷем, чалахай іҷем, алғыс сағаа читірчем. Чуртаста мағаа сыйлазың, чуртаста мағаа полысчазың. Хаҷан даа ундутпаспын синің хынызыңны. Иркеҷектерін олар хакас тілінең аймах синде иртірілчеткен марығларда араластырып, чалтырама чидіглерге читчелер. 17 чыл тоғын парим. Группада хакас тілін апарчабыс. Ну, тоғызыбыс мағат парча, мин иди сағынчам, олғаннар пісті хакас тілінең пілчелер, чоохтасчалар, наа ойнаҷахтар пирілчелер, уже кӧклӧлер піс ит полғабыс, уже амғы туста ниик арах, ам пілдірчем. Методика саринаң чахсы, ам, ниме, аймах пасха, ниме, книгалар сыхча. Анаң, ну, позым уже опыт. «Кристаллик» олған садында пӱӱнгі кӱнде тӱзімніг тоғын парарына прай оңдайлар кӧріл парғаннар. Методическай пособиелер, киндеҷектер читкіҷелер. Заведующий пістің, ниме, апарча андағ тоғыс, что хакас тілін апарарға кирек, наа хакас группалар азарға всё чоохтанча. Ирина Ивановна кӧп, ниме, итче тоғысха, піске полысча ол. Ӱгренерге пісті, андар-мындар парарға кирек тіп, иди кӧдіре алча. Евгения Сергеевна Кискидосова «Чылтызахтар» группада воспитатель полып, 1993 чылдаң тоғызын пастаан. Сағам ол улуғ группа чӧрчеткеннернең тоғынча. Евгения Сергеевна уғаа чапчаң, табырах тудыстығ кізі, позының тоғызына пастаанаң чайаачы хайча. Аның авторскай ойыннарын пасха даа олған садтарының воспитательлері занятиелерде алғым тузаланчалар. Мин килгем институттаң, я. Ну, тоғынча пір группа. Анаң кем, Зинаида Михайловна тіпче, пір группа азарға кирек. Олған садында тоғынарға кирек ікі группа. И піс, Наталья Михайловна Покачакова полған, ол ам тоғынминча, но миннең хада тоғынған. И піс аннаң хада асхабыс ікінҷі группазын. Группа «Чылтызахтар». Зинаида Михайловна, хайди тирге, ол туста пу хакас группаларды азарға піске чол пирген. Ам тоғынча пістің ӱс группа, группа иркеҷек. Хайди чахсы чӱрекке иди тоғынза, піс прай тоғынчабыс, прай воспитательлер пістің олған садында ынағ тоғынчабыс. Полысчабыс удур-тӧдір. Евгения Сергеевнанаң хада чиит воспитатель Вера Юрьевна Шолбаева узун таптап, тіспен істенерге кӱстенче. Олар иркеҷек программа хоостыра школа парар 6-7 частығ палаҷахтарнаң хада тоғынчалар. Олғаннар кӱстеніп хакас тілін ӱгренчелер. Пу синің сӧбіре? Минің. Пу кем? Пу пабам, пу іҷе, пу туңмам. Чарты. Евгения Сергеевна опыдынаң сыбыра ӱлесче. Чайаачы тоғынчатхан воспитательлернің ӧмезінде аралазып, Ол ирткен тусха чыыл парған чазыттарын чарыхха сығарча. Мының алнындағ ниме полбаҷаң пірдее. Ам хакас тілі ӱгредіг пособиезі сыхты, я. Наа чылып, наа чылып программазылары сыхча, паза ноо ниме методика чӧптері. Улуғ алғызым читірерге сағынчам ӱгредіг тилічең паза аның синін кӧдірерге Хакас институдының тоғынҷызына Мария Сергеевна Арчимаеваға. Мария Сергеевна, я, автор, чайаачы полча пістің программаның иркеҷекті. Хайдағ улуғ тоғыс итче ол. Хайдағ улуғ полызығ піске, воспитательлерге, прай Ағбандағы, республикадағы воспитательлерге полызығ итче. Паза ноо ниме чоохтирға сағынчам Ағбандағы книга издательствозына, анда методист Нина Антоновна Толмашова. Хайдағ кізі прай, вот пу прай киндеҷектерді, я, паза пособиелерні прай олар сығарчалар амғы туста. Полғаны хакас тілін ӱгренчеткен группада кічіг музей тӧстеп алғаннар. Пӱӱн алынҷа таныхтирға кирек «Чылтызахтар» группадағы хакас иб музейні. Ол прай олған садының поғдархазы полча. Программа хоостыра Томайах паза Иркеҷек хакас ибде чуртапчалар. Олар группада занятиелерге алып килчелер. Пасха даа хакас тілі ӱгренминчеткен группалардағы олғаннарның оңдай пар прай нимелернең тузаланарға паза чағын танызып аларға. Музей чыындылары чылдаң чылға толдырылча. Паза пір чазынаң иткен ибіҷек кізі хайиин тартча. Ол кічіг дее полза, мында чоныбыстың прай тудын-хабыннары кӧстіге сығарыл парғаннарын таныхтирға кирек. Аны Евгения Сергеевна позы иткен. Ол иб ідӧк занятиелерде тузаланылча. Пастағызын килгенде, я, анаң сағынчам, хайди орыс группалар мында олған садында тоғынчалар, и пістің хакас группазы. Хайди аны кӧзіт пирерге кирек, я. Анаң 2002 чылда піс асхабыс пу тадар ибі музей хоостыра. Хайдағ улуғ полызығ пістің полған іҷе-пабаларның. Хайди олар піске полысханнар пу музейді азарға. Прай ниме, ідіс-хамыс, кип-азах, я, кӧклеҷектер хайдағ пістің мында турча, кӧрчезер постарың. Прай ол хол, іҷе-пабаларның холлары. Нинҷе пала чӧрген пу группазар, оларды сағыста тутчазың, оларның іҷе-пабаларын сағыста тутчазың, хаҷан даа ундутпинчазың. Хайдағ улуғ полызығ піске иткеннер. Пу музей азарға, я, пістің мында олған садының тоғынҷылары хайдағ полызығ иткеннер піске. Оларға алғызым читірерге сағынчам прайзына. Чӱрекке ӧрініс толча піди воспитательлер матлама тоғыстарын апарчатханнарын кӧріп. Олар чииттерге, наа ла тоғыс чолын пастапчатханнарға чахсы кӧзідім полчалар. Чиит воспитатель Светлана Юрьевна Бурнакова 2012 чылда ХГУ-ны тоозып, тоғыс чолын пастаан. Светлана Юрьевна чиит тее полза, ол чапчаң тоғынча, чайаачы ӧмеде араласча, позының узын чылдаң чылға таптап одырча. Удурланар уғаа чахсы, минің напарнигім Вера Юрьевна полған, ол уғаа мағат меге полыс пирген. Чалғызаан группадазым, хакас тілін иртірчем. Ортын группада палалар уғаа кӱстенчелер, мағат піліп алчалар и занятиелерде уғаа мағат кӱстенчелер тоғынарға. Пастағызын сидік полған, ам наа пособие пиргеннер, уғаа полысча ол пособие піске. И пу пособиелердің ам тузаланчабыс, и палаларға даа оой наглядный пособиелерді кӧріп тоғынарға. Пістің кӧбізі орыс палалар, паза хырғыс палалар. Орыс палалар даа уғаа чахсы чоохтанчалар, кӱстенчелер. Мин оларға тілбестепчем, ниме, хазах тіліне ӱгренген кибелістерді. Олар піди всё равно мағат ниме итчелер. Прай ниме итче, ағас чазапча, маймах тікче, аза аразында хайынча, мал кӧрерге маңнанча. Хыйғаҷах. Уғаа чахсы полысчалар, мин оларзар, но, ниме пілбинчем, оларзар ла чӧрчем. Ол программа итіп полысчалар, пірее занятие піл полбазам, хайди идерге, полыс пирчелер. И семинар нимеде араласчам олардаң хада, и пірее нимелерде, конкурстарда тоже оларнаң хада араласчам. Ағбан городтағы воспитательлернің хакас тілінең методика пірігізінең Евгения Сергеевна Кискидосова устапча. Методика пірігізі хакас тілі прай чирде араласча, марығларда, фестивальда. Марығ полған мастер-класстар республиканың. Пістің Трунова Наталья Николаевна иң не чахсызы сых парған. Иң не чахсызы. Анаң пістің полча аймах пасха фестиваль, «Чылтызахтар», «Сурнағастар», ынағ тоғынчабыс. Пу методика чӧптерінің, я, хакас тілі прай чылларға пар. Пістің хакас тілін ӱгренчелер 3 частаң сығара 7 часха теере. Методика чӧптері, я, 2019 чылда пу асхан методика чӧптерінде прай ниме пар. Аны аларға кирек, я. Постың сағызын анда салып, тоғыныңар, кӧзідіңер, ӱгредіңер хакас тіліне. «Кристаллик» олған садында хакас тілін апарчатхан воспитательлер городтағы олған садтарының воспитательлеріне кӧзідім полып, пір орында турбин, алнынзар ла парчалар. Чайаачы тоғынчатхан воспитательлернің чыындылары чылдаң чылға кӧптеліп ле одырча, ӧӧн кӧстеглері хакас тіліне ӱгредеріне наа оңдайлар киріп, наа стандарттар хоостыра тоғынарында. Хакас Республика искусствозының саблығ чайаачызы Эльза Михайловна Кокова-Чиркованы сағысха киріп, хос редакция суурған кӧзідігні пӱӱн хатап сығарчабыс. Хакас национальный театрының хос устағҷызы полған режиссёрға таңда 80 час толарҷых. Эльза Михайловна Ленинградтағы театр паза кино институдында режиссёр пӧлиин тоосхан соонаң 1965 чылда театрзар тоғынарға килген. Ол турғысхан спектакльлер чоныбыстың сағызында ӱрге халғаннар. Кичкер айының пастағы кӱннерінде Хакас чирінде ӧӧнінде чылығ полча. Андағ аяс кӱннернің пірсінде, 75 чыл мының алнында, Ах Чарыхха Эльза хызыҷах тӧреен. Аның пабазы ол туста саблығ кибелісчі Михаил Коков ипчізін дневник пастырҷаң полтыр. Олимпиада Николаевна хызыҷаа тӧрир алнында пасча. Иртен базарға чӧргем, 12 час кӱнӧрте ағырып пастаам. 3 час чарым больница парыбысхам, 3 час чарымда ӱс, и піди ікі пас салтыр. А родила в 12 часов, родила пас салтыр. Иирде Миша азыға алып кил парған. Ол дневниктің ӱзіктеріне Эльза Кокованың хумартхызына чарыдылған иирде Мария Костаякова хығырған. Кичкер айының 3-ҷі кӱнінде театрдағы улус саблығ режиссёрны сағысха кирген. Мында Эльза Михайловнанаң хада тоғынған нанҷылары, туған-чағыннары, ӧӧрелері, режиссёрны таныған, пілген кізілер чыылыс парғаннар. Татьяна Фёдоровна пиҷезінеңер кӧп чылығ сӧстер чоохтап пирген. Хайди ол ағаа парысчаң, іҷезі чіли айғасчаң. Кӧглерзер чолны олох кӧстеп пирген. Аннаңар ол ойнарға пасхан кӧглернің чыындызын Эльза Михайловна чарытхан. Сағаа ла тіп адап салған. Чыылған чон алнында ол позы пасхан кӧгні толдыр пирген. Эльза Михайловна минің улуғ пиҷем. Прай минің чуртас чолларымда чайаачы тоғызымны чарытхан. И кічігдең ол мағаа іҷем осхас полған. Эльза Михайловна кічігдең театрға хынған. Чуртас тооза ол пабазының адын пӧзік апарған. Школада ӱгренчеткен тустох Эльза аймах ойыннарда араласчаң. Школада класстар апарыбысхан. Пісер килче Михаил Коковтың хызы ӱгренерге. Анаң піс хайдар, піс ӱгренчебіс нооза аның произведениелерін, аның пьесазын ӱгренчебіс. А піс хайдар чӱрексіп парғабыс кӧріп аларға ол хысты, ол хызыҷахты. Ам кӧрзебіс, Эльза хызыҷах тіпче, мына ол киле. А анаң ниме, прайларыбыс тыыпла парып турыбысхабыс, сағыпчабыс. А ол чит килгенде, пірдее пісті тінмеен, анаң чоохтазыбызарға. Анаң мин тың ахтырыбысхам. Эльза, а анаң ол айлан килген. Кем мині тіпче хығырча? Кем-де кистінең хысхырча, Ниме, піс танызып аларға, тіпче, синнең. Анаң че, тіпче, танызып алаңар, мин Эльзабын, Кокова Эльза полчам. Школа соонаң Эльза Хызылчардағы Пушкиннің адынаң театрдағы студиязар кірче. Анда ол кічігдең сағынған сағызын толдырча, артистке ӱгренче. Андох ағаа чӧп пирчелер режиссёрға ӱгренерге. Иди ол Ленинградтағы театр институдынзар кірче. Сағам театр искусствозының академиязы адалча. Ӧӧн палғалыс пістің полған Ленинградсар парғанда. Мин анда ӱгренгем нооза. Яблах хастапчам, а ол, ниме, Эльза Михайловна мында кір чӧр. Анаң тіпче: «Таста яблағыңны, одырчазың, яблах хастап одырчазың мында». Тіпче, орыс музейінде Тропининнің кӧзідии парча, андар парарбыс. Анаң, а чох, тіпче, мин пар полбаспын, мин пӱӱн комнатаны азырапчам. Олар астап халарлар, астазыннар. Тропинин пісті сағыпча, параң. Анаң мині хап ла алған, табырах ла тонандырыбысхан, піс ам прямо чӱгӱр парчабыс орыс музейінзер, Тропининні кӧріп алғабыс, экскурсоводтың чооғын истіп алғабыс. Анаң ол тустаң сығара Эльза Михайловна мині пірдее салбиныбысхан. Ленинградта Эльза Кокова тиксі телекейге саблығ театрларнаң танысча, музейлерҷе чӧрче, пілізін алғытча. Диплом тоғызына ол башкир чонның саблығ драматургы Мустай Каримнің «Ай ӧлген харада» ойынны турғысча. Ойын пӧзік паалағ алған. Эльза Михайловна драма театрының режиссёры дипломны холға кирче. Ол туста СССР-да режиссёр ипчілер асхынах полҷаң, хакас режиссёр ипчі пастағы. 1965 чылдаң сығара ол Лермонтовтың адынаң Ағбандағы драма театрында тоғынча. 2001 чылға теере 80 спектакль турғыс салған. Сыбыра кӧп паза тӱзімніг тоғынҷаң. Ідӧк прай кӱзін салып тоғынчатхан артистерге хынҷаң. Чииттерге улуғ хайығ салҷаң. Хайди тіпчелер, кізі тӧрезе, аның ӱлӱзі хада тӧрепче. Че мин сағынғанда, ол ӱлӱсті апарчалар, кізінің чуртазын апарчалар хайдағ-да кізілер. Хайзылары синің чолыңны ары, пеер, андар-мындар айландырыбызарға кӱстіглер. Андағ кізее мин санапчам позымның чуртазымда Эльза Михайловна Кокованы. 69 чылда 10 класс соонда мин имҷі поларға иткем. Че, ниме, чайғызын 69 чылда иҷемнең хада магазинзер парып, Эльза Михайловна Кокованың холына кір парғам. Эльза Михайловна, Сергей Васильевич Гиппиус, Борис Афанасьевич Киреев Ленинградтаң киліп, 10 класс тоосхан олғаннарны Ленинград сары ӱзінҷі театральный студия апарарға кӧргілепчеттірлер. Аннаңар, хайди тирге, аны, анда даа мин пастағызын Эльза Михайловнаны кӧргем, харахтаң харахха. Мағаа ол пілдір парған уғаа кирі. Ағаа анда даа 29 ла час полтыр. Ол хайдағ-да матлама, хайди тіпчелер, чир ӱстӱнҷе хатығ пас чӧрҷең. Ол чииттернең хада Эльза Михайловна «Акун» ойынны турғысча. Студияа хакас тілінең ойын ағыларға кирек полған. «Акун» анда тимнепчеткебіс. Анда даа, хайди тирге, аның кічіҷек оолғыҷағы полған мында Карим. Ол удаа Абаканзар учухчатхан піди. Анда даа, аның ох алнында мин пілгем Михаил Семёнович Коковтың хызы, ол пастағы пістің драматургтың, «Акунның» авторы. Эльза Кокова пабазының Михаил Коковтың, ідӧк Михаил Кильчичаковтың, Валентина Шулбаеваның, Сергей Чарковтың, Сергей Артоновтың пьесаларын турғысхан. Паза Эльза Кокова классика хынҷаң. Ол турғысхан «Гамлет» 40 хати аймах сценаларда ойналған тіпчелер. Ідӧк Шекспирнің «Король Лирні», Фигейредоның «Эзопты», Бернард Шоуның «Цезарь паза Клеопатраны» кӧрігҷілер ам даа сағысха киредірлер. Ол хаҷан даа ох-тек ойыннар турғыспаан, пьесалар албаҷаң. Ол алҷаң килкім Шекспирні, Лопе де Вега, Гольдони, андағ авторларны, Арбузов, Розов, ол килкім улуғ драматургтарның пьесаларын алҷаң. Алай ба Вассерман, ниме, «Человек из Ла-Манчи», аның Шиллер, халғанҷы тоғызы Мария Стюарт. Эльза Михайловна полғанда ойында мағаа ӧӧн рольлар пирҷең. Аның тузында ол хоос устағҷы полғанда, Хакас национальный театр аймах пасха марығларда маңнаныстығ араласчаң. Пасха хан чирлерінзер пір ле хати чӧрбеен, андағы кӧрігҷіні хакас чонның культуразынаң таныстырған. Эльза Михайловна ӱреен соонда илееде чыллар піс аны сағысха хайди даа піди тилім кирбеҷеңміс, я. Ол ноғадаңар мин сағынғанда, ол парбаанға тӧӧй, хайда даа мында чӧрчеткенге тӧӧй чізе пілдірче пірееде. Хайди даа киртініс, 13 чыл ирт парды че, ол саңайға парыбысханынаңар киртініс ам даа кізінің чӱрегінде хайди даа, хайди тіпчелер, чарас саларға кирек ол сағыстың. А че кізі сағызы анынаң чараспинча. Мин сағынғанда, амғы туста тоғынчатхан, министерствода тоғынчатхан кізілерге, пістің театрда тоғынчатхан кізілерге пілерге кирек. Театр ол спектакльлар ла нимес, ойыннар ла нимес. Театрда чонның кибірлері, театрда чонның тілі, артых тілі халча, театрда пістің писательлердің артых тоғыстары халча, театрда пістің чонның тыны, сарыны, тахпахтары, ізенізі тізе пірдее саба полбас. Мин сағынғанда, ам піди сала-сала аның чуртазын чоллап киліп, сағыстарына сала чидерге кӱстеніп чӧрчетсең, сағын чӧрчетсең, аны иди кӧрген осхас театрға Эльза Михайловна Кокова. 1996 чылда Хакас театрына национальный ат пирілгенде, Эльза Кокова театрны сынап пос оңдайлығ, пос кӧрістіг хакас театры идерге сағынған, паза прай кӱзін ол кирекке салған. Аннаңар ол театр туразында пос кибірліг пӱдір паларына ізенген. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.